Welcome to our online talk series, Waterford in the 1920 Local Elections, Fighting for a Voice in a New Ireland. This is part of the Waterford Decade of Commemorations events programme, supported by Waterford City and County Council and the Department of Culture, Heritage and the Gaeltacht under the Decade of Centenaries 2012 to 23 initiative. I'm delighted to introduce historian Aindrias Ó Cathasaigh, who has written widely on the revolutionary period. His latest book, Anam na Saoirse, Gaeilge Dáil Éireann 1919 to 22, won awards from the American Conference of Irish Studies and from Oireachtas na Gaeilge. The title of Aindrias's talk is Caint agus Croí, Local Government and the Irish Language in 1920. Bhuel, ba mhaith liom buíochas a ghlacadh ar an gcéad dul síos le lucht eagraithe na comhdhála as deis a thabhairt dom a bheith páirteach. Sílim gur ábhar an-tábhachtach atá sna toghcháin a tharla i 1920 agus an t-athmhúnlú ar chúrsaí rialtais áitiúil in Éirinn a tharla mar gheall air sin. Is dóigh gurb éard a bhí i gceist sna toghcháin sin, agus tá mé cinnte go mbeidh cainteoirí eile ag plé leis seo, an aisling mhór náisiúnta faoina raibh i ndán d'Éirinn a chur i bhfeidhm ar an leibhéal áitiúil ar fud na tíre. Agus an aisling go mbeadh Éire ina poblacht neamhspleách, cuireadh sin in iúl, is dóigh, go suntasach an bhliain roimhe, i dtús 1919 nuair a nuair a tháinig Dáil Éireann ar an saol. Agus an chéad seisiún sin ar an scáileán sin, píosa den tuairisc oifigiúil air. Ceann de na rudaí ba shuntasaí faoin seisiún sin, ní hé an méid a dúradh ach an teanga inar dúradh é. Gaeilge ar fad a bhí sa gcéad seisiún sin den Dáil. D'fhógair Dáil Éireann don saol mór go raibh sé tagtha ar an bhfód i nGaeilge agus i nGaeilge amháin. Agus is teist é sin ar thábhacht na teangan i ngluaiseacht na saoirse. Nuair a bhreathnaíonns muid ar scéalta beatha na ndaoine a bhí páirteach sa ngluaiseacht ag an tréimhse sin, arís is arís eile tagann muid ar dhaoine a tháinig isteach thríd an nGaeilge, nó daoine a raibh an Ghaeilge mar ghné thábhachtach ina múnlú polaitiúil, ina bhforbairt pholaitiúil. Ón taobh praiticiúil de, bhí an. an Dáil in ann an cruinniú sin a eagrú i nGaeilge mar gheall go raibh an oiread sin Teachtaí Dála a raibh Gaeilge acu. Má bhreathnaíonn tú ar na Teachtaí sa gcéad Dáil sin, is dóigh go mbeadh Gaeilge ag an tríú cuid acu ar aon nós, b'fhéidir níos mó, b'fhéidir ceathracha fán gcéad, cé go mbeadh difríocht an-mhór ann maidir le cé chomh maith is a bhí an teanga acu, a gcumas teangan, ach bhí cuid mhór de na Teachtaí sin in ann labhairt i nGaeilge. Ach ní hé an cúlra a bhí ag go leor poblachtóirí i ngluaiseacht na teangan, ní hé sin an t-aon chúis amháin a raibh an oiread sin teachtaí le Gaeilge sa gcéad Dáil. Chomh maith leis sin, ghlac Sinn Féin cinneadh roimh an olltoghchán maidir le dáilcheantrachaí a raibh Gaeltacht iontu. Dúirt siad, aon dáilcheantar a bhfuil Gaeltacht ann, Ní féidir le Sinn Féin aon duine a chur chun cinn ansin ach amháin cainteoir Gaeilge. Daoine a bheas mar ionadaí ar cheantar Gaeltacht caithfidh Gaeilge a bheith acu. Agus tá an toradh sin le feiceáil, tá an toradh air sin le feiceáil i dtorthaí an toghcháin. Is féidir breathnú ar léarscáil na hÉireann agus a dhul ó Chathair Dhoire síos an cósta thiar agus an timpeall an chósta theas chomh fada le Loch Garman theas agus is cainteoirí Gaeilge nó daoine a raibh roinnt Gaeilge acu ar a laghad a toghadh sna dáilcheantrachaí sin ar fad. Agus ar ndóigh i 1918 bheadh níos mó dáilcheantrachaí san áireamh ansin, níos mó dáilcheantrachaí a raibh Gaeltacht iontu. Agus anuas air sin, ar ndóigh, i mBleá Cliath agus áiteachaí eile, is iomaí cainteoir Gaeilge a tógadh, a toghadh i ndáilcheantrachaí éagsúla. Agus seans maith go deimhin go raibh baint ag an riail sin faoi chainteoirí Gaeilge a chur chun cinn, go raibh baint aige sin le le Cathal Brugha a bheith mar iarrthóir i gContae Phort Láirge. Níorbh as Port Láirge é Cathal Brugha, ar ndóigh, ba Bhleá Cliathach é agus i ndáiríre is é an t-aon bhaint a bhí aige le Port Láirge, bhain sé le cúrsaí teangan. Ba dhuine é a thugadh cuairt go rialta ar Ghaeltacht na Rinne. Agus feicfidh muid ansin ráiteas a thug Mícheál Ó Donnchadha, Óglach a d'fhás suas i nDún Garbhán agus Ceapach Choinn, agus. Nuair a bhí sé ag caint, sin ráiteas a thug sé don Bhiúró Staire Míleata, agus dúirt sé gur toghadh Cathal Brugha, a Dublin rebel, despite all the disadvantages of being a stranger and unknown to 99.99% of the people of West Waterford. Sé an teanga an ceangal a bhí aige leis an dáilcheantar i ndáiríre. Chuir sé a aitheasc toghcháin amach i nGaeilge, sheas sé air go labhrófaí Gaeilge ag gach cruinniú toghcháin sa dáilcheantar. Díreach théis an toghcháin bhí cruinniú bua sa gcontae agus ar a bhealach ann ghabh an RIC é agus choinnigh siad é mar gur thug sé a ainm dhóibh i nGaeilge. Anois má thagann muid go dtí 1920 agus na toghcháin áitiúla, is dóigh gur dhearbhaigh an torthaí na dtoghchán sin go raibh tacaíocht láidir fhorleathan fós leis an neamhspleáchas agus beidh cainteoirí eile ag plé leis sin go mion, tá mé cinnte. Ach sna toghcháin seo, sna toghcháin áitiúla i 1920, ní raibh polasaí ag Sinn Féin go gcaithfeadh iarrthóirí le Gaeilge seasamh in aon cheantar. Is aisteach é seo, cheapfá, mar i ndáiríre níor chuir daoine in aghaidh an pholasaí sin agus thaitnigh sé le go leor daoine ach ní raibh an polasaí sin acu i 1920. Ceann de na fáthanna atá leis sin, sílim, baineann sé leis an gcaoi ar eagraíodh na toghcháin áitiúla sin. Mar is eol dhúinn, bhí dhá bhabhta toghchánaíochta ann. Bhí toghchán sna bailtí móra i mí Eanáir agus ansin bhí toghchán sa gcuid eile den tír i mí an Mheithimh. Na toghcháin i mí Eanáir, níor bhain siad go díreach leis an nGaeltacht mar ba cheantrachaí tuaithe an Ghaeltacht i ndáiríre. Ceann de na fáthanna, ar ndóigh, ar ar cuireadh an Ghaeilge i leataobh, gur fhás na bailtí móra ar bhealach a chuir an Ghaeilge amach ar an imeall. Mar sin, aon duine a bhí ag seasamh i mí Eanáir, aon duine a toghadh i mí Eanáir, ní bheadh siad mar ionadaí ag ceantar Gaeltachta. Ar an gcaoi sin, mar sin, is dóigh nár tháinig an cheist chun cinn chomh suntasach agus a tháinig san olltoghchán. Mar sin féin, chuir, nuair a chuir Sinn Féin a gclár toghcháin amach i mí Eanáir, Luaigh siad ansin go mbeadh a gcuid comhairleoirí ag tacú leis an teanga, tá sé le feiceáil thíos ag an bun ansin, by making Irish an essential subject for all municipal examinations and helping by every means in their power to nurture and spread the native tongue. Agus is iomaí iarrthóir aonair a bhí ag Sinn Féin a raibh Gaeilge ina mbileoga toghcháin agus a chuir béim ar an tacaíocht a bhí acu chun teanga. Ba ghearr théis an toghcháin sin a tharla conspóid teangan san údarás áitiúil ba mhó le rá sa tír. Bhuaigh Sinn Féin móramh glan ar Bhardas Átha Cliath agus nuair a tháinig an Bardas nua le chéile den chéad uair ar an 30ú lá d'Eanáir, bhí ar na comhairleoirí an rolla a shíniú lena suíochán a ghlacadh. Ba dhuine acu Jennie Wyse Power. Bhí Jennie Wyse Power ina comhalta bunaidh de Shinn Féin, ba cheannródaí í ar shon ceart vótála na mban, bhí sí gníomhach ag dul chomh fada siar le Conradh Talúna na mBan agus toghadh mar chomhairleoir i 1920 í. Agus shínigh sí rolla an bhardais mar Sinéad Bean an Phaoraigh, sé sin an leagan Gaeilge dhá hainm. Ní raibh cléireach na cathrach, John J. Murphy ab ainm dhó, ní raibh sé sásta glacadh leis sin agus dúirt sé nach raibh sé de cheart ag Wyse Power a suíochán a ghlacadh mar gheall air sin. Dhiúltaigh na comhairleoirí glacadh leis an mbreith sin ag an gcléireach ach fós féin bhí conspóid ann. Anois is minic a luaitear an cás seo nuair atá an tréimhse seo dhá plé ach tá Tá gnéithe aisteacha den scéal, sílim, atá ligthe i ndearmad. Mar shampla, is fíor go mba chainteoir Gaeilge í Jennie Wyse Power, ball de Chonradh na Gaeilge, thugadh sí cuairt ar Ghaeltacht na Rinne i bPort Láirge go minic. Ach ní féidir go mba ise an t-aon duine amháin a shínigh an rolla sin i nGaeilge. Ba nós lena lán Sinn Féinithe faoin am sin úsáid a bhaint as an leagan Gaeilge dhá n-ainm. Agus bhí beirt ar a laghad de na comhairleoirí nua a bhí tofa ag Sinn Féin ar an mbardas nár bhain úsáid as aon leagan ach an leagan Gaeilge dá n-ainm, Cathal Ó Murchú agus Seán Mac Coillte. Go deimhin, ag an gcruinniú céanna sin den bhardas thug Seán Mac Coillte óráid i nGaeilge ar fad agus is cosúil nár chuir aon duine, cléireach ná oifigeach ar bith, ina aghaidh sin. Mar sin, tá ceist ann cén fáth ar chuir an cléireach in aghaidh Jennie Wyse Power amháin? Bhuel, i ndáiríre, níl muid cinnte. B'fhéidir mar gheall nach é an leagan Gaeilge dá hainm a bhí ag Wyse Power ar an bpáipéar vótála. Bhí an leagan Gaeilge ar an bpáipéar vótála ag Ó Murchú, ag Mac Coillte. B'fhéidir eile, agus seo fadhb a bhíonns ag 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 banchainteoirí Gaeilge fós go dtí an lá inniu, seans gur thuig an cléireach sloinnte cosúil le Ó Murchú agus Mac Coillte mar tá an Ó agus an Mac cosúil leis an leagan Gallda den sloinne a bheadh ar eolas aige, ach ní raibh sé in ann ciall a bhaint as Bean an Phaoraigh, sórt sloinne a chuaigh thar a thuiscint. Arís eile, tá seans ann nach raibh i gceist ach gur cheap sé go ngéillfeadh bean dhó níos túisce ná a ghéillfeadh fear. Má cheap sé sin, ar ndóigh, bhí dul amú air, phioc sé an bhean mhícheart le dhul chun troda léi nuair a bhí sé ag iarraidh troid le Jennie Wyse Power. B'in i mBleá Cliath. I nDún Garbhán, ní raibh fadhb ar bith dhá leithéid is cosúil. Bhí an bhí an chéad chruinniú ag an gComhairle Ceantar Baile nua i nDún Garbhán agus bhí sé i nGaeilge ar fad agus ní raibh aon chonspóid faoi is cosúil. Mar a fheiceann sibh ansin, bhí Misneach Sin nuachtán a bhí ag Conradh na Gaeilge, thug siad moladh mór ar an gComhairle i nDún Garbhán mar gheall air sin. Ach is léir nach raibh Bleá Cliath chomh sibhialta le Dún Garbhán. Foilsíodh leitir san Irish Times ar an gceist seo agus dúirt an duine a scríobh é, dúirt sé, If Ian McPherson, b'in an Príomh-Rúnaí, McPherson, an t-ionadaí is mó ag Rialtas na Breataine in Éirinn, mar a déarfá. If Ian McPherson called into next Monday's meeting of the Corporation and declared that he would make Ireland an independent republic if 12 out of the 41 Sinn Féin members were able to make the demand in a Gaelic speech, they could not do it. Only about seven out of the entire Sinn Féin majority, as far as I can ascertain, are capable of speaking anyway fluently. in Irish. Anois, cáineadh mar sin, seans gur ghoill sé ar chuid de na comhairleoirí Sinn Féineacha, mar ag an gcruinniú sin den bhardas bhí conspóid teangan eile ann. Agus tháinig sé chun cinn i gcúinsí nach raibh súil ag duine ar bith leis. Gnáthrud, gnáthghnó bardais a bhí i gceist, bhí vótáil ar thuairisc an Choiste Ceard-Oideachais agus bhí na comhairleoirí ag vótáil glacadh leis an tuairisc seo nó gan glacadh. Nuair a tháinig seal an chomhairleora William Paul, comhairleoir nua ag Sinn Féin, le vótáil, dúirt sé 'bíodh'. Níor dhúirt sé 'aye' nó 'yes', dúirt sé 'bíodh'. Bhí sé ag vótáil ar shon na tuairisce ach ag vótáil i nGaeilge seachas i mBéarla. Arís, ní raibh John J. Murphy sásta, cléireach na cathrach. Dúirt sé go raibh dualgas air taifid an bhardais a choinneáil i mBéarla, teanga oifigiúil an bhardais, teanga oifigiúil na gcúirteanna, agus ní fhéadfadh sé vóta a chlárú nuair nár thuig sé é. Bhuel, dhiúltaigh an Comhairleoir Paul vótáil i mBéarla. Dhiúltaigh an cléireach glacadh le aistriúchán ó chomhairlí eile. Dhiúltaigh sé glacadh le aistriúchán ó dhaoine a bhí ag obair ar fhoireann an bhardais fiú, agus bhí an cineál raic ann. I ndeireadh báire, d'imigh Paul amach as an seomra, ar chomhairle a chomhghleacaithe i Sinn Féin, agus é ag rá go raibh agóid déanta aige. Mar sin, bhí sé ina raic i mBardas Átha Cliath mar gheall ar chúrsaí teangan. Ach ní mó ná sásta a bhí lucht na Gaeilge leis an scéal. Seo alt a bhí ar Misneach mar gheall air, agus thug siad faoi deara go mba chosúil nach raibh aon Ghaeilge ag William Paul ach an t-aon fhocal amháin sin, 'bíodh'. Agus dúirt sé go raibh níos mó ná sin ag teastáil. Dá mbeadh bíodh nó ná bíodh ar siúl ag gach aon chomhairleoir in Éirinn, ní dhéanfadh sé faic chun an Ghaeilge a chur chun cinn. Agus is cinnte nach raibh cáil na Gaeilge ar William Paul roimhe sin. Is cinnte freisin nach raibh fonn ar na Sinn Féinithe eile páirt a ghlacadh leis san agóid aonair seo, an agóid siombalach seo a bhí ar siúl aige. Pádraic Ó Conaire, labhair sé faoin scéal, an scríbhneoir clúiteach, ar ndóigh, seans go ndearna sibh a chuid scéalta ar scoil. Bhí sé ag obair mar iriseoir den chuid is mó ag an am seo, ag trácht ar chúrsaí polaitíochta. Agus d'fhág an scéal ar fad drochbhlas ina bhéal. Dúirt sé, An Phoblacht a bhunú in Éirinn ar bhunchloch an Ghaelachais an obair atá le déanamh ag Sinn Féin. Ach tá a lán daoine a thugann Sinn Féinithe orthu anois nach dtuigeann é sin. Deir siad gur cairde dhon teanga iad féin, ach más ea, b'fhearrde an teanga na sean-naimhde. Níl inti acu siúd ach bréagán nó gléas chun vótaí a bhailiú. Daoine atá linn ón bhfiacail amach, mar na comhairleoirí Sinn Féineacha a ghéill do naimhde ár dteanga in Áth Cliath le goirid, is inár n-aghaidh a bheas an chuid is mó acu siúd lá an chatha. Agus lean an cineál seo tuairim ar aghaidh. Bhí eagarfhocal ag Misneach go goirid ina dhiaidh sin a cháin an cineál Sinn Féiní a thug grá Platónach dhon teanga, mar a déarfá. Tá 's a'inn go rómhaith má bhíonn a chaint linn gur rómhinic ná bíonn a chroí linn agus is geall le tine adhaint fé loch é a spriocadh chun gníomh a dhéanamh ar son na Gaeilge. Agus dúirt an t-eagarfhocal go raibh dul amú ar lucht na Gaeilge nuair a ghlac siad leis na gealltanais a thug iarrthóirí toghcháin i mí Eanáir agus go mba cheart dhóibh déanamh cinnte nach ndéanfaidís an botún sin arís. Agus ar ndóigh bhí na toghcháin, an chuid eile de na toghcháin áitiúla ag teacht i mí an Mheithimh, tamaillín ina dhiaidh seo. Bhí cruinniú speisialta ansin ag an gCoiste Graithe de Chonradh na Gaeilge agus bhí tuairim an-láidir le cur in iúl ag na baill den choiste sin. Chuala siad tuairisc ó fho-choiste a bhí ag plé leis na húdaráis áitiúla agus ansin ghlac siad aon ghuth le rún a dúirt a chur in iúl do Dháil Éireann agus do Shinn Féin ná fuilimid sásta leis an gcuma gur deineadh ábhar comhairleoirí Saorstátach do cheapadh, sé sin iarrthóirí poblachtacha, i gcomhair na gcomhairlí cathrach le déanaí. D'éiligh siad go mba cheart go mbeadh an guth céanna ag Conradh na Gaeilge agus a bhí ag Sinn Féin nuair a bhí iarrthóirí poblachtacha dhá roghnú. Mara bhfaighidís an guth sin, dúirt siad, ní bheadh an Conradh sásta tacaíocht a thabhairt do na hiarrthóirí sin. Ansin rinne siad liosta bearta praiticiúla a d'fhéadfadh na húdaráis áitiúla ar fad a dhéanamh chun cur le úsáid na Gaeilge. Bhí eagarfhocal, tá sé bun an scáileáin ansin, ag Misneach an tseachtain ina dhiaidh sin ag cur béim air sin agus ag rá go mba cheart do lucht na Gaeilge a bheith ag cuartú iarrthóirí feiliúnacha chun na toghcháin i mí an Mheithimh le heagla go mbualann na Sinn Féinithe bréige bob orainn arís. Mar sin, bhí cineál feachtas ar siúl ag lucht na Gaeilge faoin am seo iarrthóirí le Gaeilge a fháil chun na toghcháin i mí an Mheithimh agus d'éirigh sách maith leis an leis an bhfeachtas seo. Ní raibh polasaí foirmeálta ag Sinn Féin iarrthóirí Gaeilge a chur chun cinn i gceantracha Gaeltachta ach bhí tuairiscí ar Misneach a léirigh go raibh sin ag tarlú i gcuid mhaith den tír ar aon nós, go raibh iarrthóirí le Gaeilge dhá gcur chun cinn i go leor de na ceantracha sin. Déanta Aireacht na Gaeilge, sin an roinn nua a bhí curtha ar bun ag an Dáil le plé le cúrsaí teangan, déanta Aireacht na Gaeilge leis na moltaí a bhí ag an gConradh faoi chúrsaí rialtas áitiúil. Bhí timire de chuid an Chonradh i bPort Láirge agus dúirt sé an Chomhairle Contae nua a toghadh i mí an Mheithimh, bhí 11 duine as 20 ar an gcomhairle sin a raibh Gaeilge acu agus i nDún Garbhán, an Chomhairle Ceantair ansin, bhí ceathrar as seisear in ann labhairt i nGaeilge. Go leor de na cruinnithe nua-thofa ar fud na tíre. Bhí cruinnithe i nGaeilge amháin acu, nó i nGaeilge den chuid is mó, agus bhí. Bhí sruth seasta i ndáiríre de chomhairlí nó ag glacadh le polasaithe a bhí i bhfách leis an teanga. Sin sampla ar an scáileán ansin, rún a ghlac ar ghlac Comhairle Chontae Phort Láirge leis a rá go mbainfí úsáid as ceannteideal Gaeilge ar cháipéisí oifigiúla na Comhairle feasta. Fiú i mBleá Cliath, ghlac an Bardas le rún ó Sheán Mac Coillte a rá go mbeadh cead ag daoine vótáil i nGaeilge. Mar sin féin, bhí an Cléireach bocht John J. Murphy fós ag cur cos i dtaca, ní raibh sé sásta leis sin. Mar sin, má bhreathnaíonn tú ar an ar an ar an gcaoi a raibh cúrsaí díreach théis na toghchán sin i 1920, bhí bhí gealladh faoi chúrsaí teangan sa rialtas áitiúil ar fud na tíre den chuid is mó. Maidir leis an méid a tharla ina dhiaidh sin, bhuel sin scéal eile ar ndóigh, ach i 1920 bhí, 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 bhí cuma níos fearr ar chúrsaí. Ba mhaith liom breathnú ar deireadh ar rud beag amháin a tharla i mí Mheán Fómhair 1920, 100 bliain go ham seo, i Maigh Eo. Toghadh Comhairle Chontae ansin an bhliain sin i Maigh Eo agus Sinn Féinithe ar fad a bhí air agus bhí Gaeilge ag a lán acu. Thogh an Chomhairle Chontae nua seo Coiste Thithe na nGealt agus bhí Coiste Thithe na nGealt ag fostú, ag earcú cúntóirí le bheith ag obair sna Tithe Gealt agus thart ar dhá scór a chuir isteach ar na postannaí sin agus cheap an coiste triúr ban óg agus dúirt siad, mar tá le feiceáil sa sa tuairisc sin, dúirt siad gurb é an fáth ar cheap siad an triúr sin thar aon duine eile gur go mba chainteoirí Gaeilge na daoine seo, an triúr seo a ceapadh. Anois, bhí an Ghaeilge forleathan i Maigh Eo i 1920. Dar leis an daonáireamh ba dheireanaí roimhe sin bhí sí ag ceathracha sé fán gcéad den phobal. Bhí na Gaeltachtaí in Iorras agus in Acaill agus thart ar Thuar Mhic Éadaigh ach chomh maith leis sin bhí cainteoirí dúchais Gaeilge scaipthe ar fud an chontae ina mbroscán anseo is ansiúd. Leis na blianta rinneadh imeallú agus leithcheal ar na daoine seo agus bhí an teanga mar bhró mhuilinn orthu, bhí sí ina míbhuntáiste an-mhór orthu. Ach anois, i 1920, d'fhéadfá post a fháil ón gComhairle Chontae seachas a mhalairt de bharr na teangan sin. Ba mhór an t-athrú é. Agus bhí roinnt tithe gealt i Maigh Eo ag an am sin agus Is dóigh cuid mhaith de na daoine a bhí istigh iontu ba chainteoirí Gaeilge iad. Caithfidh muid cuimhniú ar ndóigh nach raibh an dearcadh ar chúrsaí sláinte intinne chomh tuisceanach an t-am sin. Cuid mhór de na daoine a bhí istigh, ní bheidís istigh ach de bharr go raibh lionndubh orthu, go raibh fadhb óil acu b'fhéidir, cuid acu mar gheall go raibh siad sean agus b'in an méid. Agus ní ní haon saol sona a bheadh ag daoine i dtithe na ngealt 100 bliain ó shin, cinnte, ach ba mheasa fós é ag cainteoirí Gaeilge má bhí daoine ag freastal orthu nach raibh Gaeilge acu, daoine nár thuig siad, daoine nach raibh in ann éisteacht leo ag cur a mianta in iúl sa teanga lenar tóigeadh iad. Agus is dóigh rud atá foghlamtha againn i mbliain 2020, go mba cheart caitheamh le daoine atá tinn agus faoi bhrú, go mba cheart caitheamh go tuisceanach báúil leo, go mba cheart go mbeadh dínit acu thar aon rud eile. Agus sa mbliain 1920, 100 bliain ó shin, rinneadh beart beag i Maigh Eo chun caitheamh leis na daoine sin ar bhealach a bhí beagáinín níos daonna ná mar a bhí. Mar sin, má tá muid ag caint faoi na hiarrachtaí áitiúla a rinneadh ar fud na tíre i 1920 tacú leis an nGaeilge, ní bualadh sciath náisiúnach ar fad atá i gceist. Bhain na hiarrachtaí sin freisin le daoine a d'fhulaing neamhaird agus leatrom le fada, agus bhain na hiarrachtaí sin lena gceart a thabhairt do na daoine sin faoi dheireadh, nó cuid dá gceart a thabhairt dóibh ar a laghad. Agus sa méid gur éirigh leis na hiarrachtaí sin, sílim go mba chineál réabhlóid ann féin é sin agus sin cuid den tábhacht a bhaineanns leis an athrú a tháinig ar chúrsaí na tíre i 1920 leis na toghcháin. agus na comhairlí nua agus an t-athrú a bhí ag tíocht ar mheon na ndaoine. Sílim go bhfuil sé tábhachtach é sin a chur san áireamh nuair atáimid ag breathnú ar an scéal ar fad. Fágfaidh mé ansin é mar sin. Go raibh míle maith agaibh.